Dah. Oke teman-teman, rencananya malam ini kita mau mabar ML, tapi berujung mati lampu tanggal 28 malam Rabu lah. Malam Rabu, jadi rencana kita mau explore ke tempat karetan yang sunyi ini. Jadi bagaimana selanjutnya, ikuti terus, jangan di skip, jangan diapai, tonton sampai habis. Oke teman-teman, kita ikuti terus, kita akan menyelusuri tempat yang katanya di sini banyak penghuninya. Jadi kita akan coba apakah kita akan mendapat suatu atau benda atau bayangan-bayangan hitam, kita kurang tahu, jadi kita coba dulu. Mudahan aja malam ini dapat. Iya. Soalnya kan malam ini berujung mati lampu, seluruh batu licin mati lampu, jadi kita coba seluruh dulu. kota Banjarmasin. Siapa tahu kita menemukan. Ini tempatnya sunyi ya, tengah hutan. Ini apa ya tempatnya, Her? Katanya di sini, katanya di rumah kosong ini sering ada penampakan sejenis apa, rambut panjang ya, sejenis kayak itu. Ikuti kita. Mudahan kita menemukan cintanya di sini maksudnya. Ini bukan kayak hantu ini. Nah di sini kosong. Udah berapa tahun kosong di sini? Kita ya 10 tahun. 10 tahun lebih. Itu suara apa itu? Ada nangis. Kerong. Dari belakang. Apa itu? Coba di belakang. Itu putih, sosok putih. Tuh, sosok putih itu. Tuh, di belakang kembe. Nih, hilang. Itu hilang. Hilang bujuran. Bujuran enggak? Ih, mulai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, saya Hermansa dari penghuni alam sebelah. Jadi kami tadi habis dari tempat kejadian. Jadi tadi kita melihat apa aja tadi di belakang? Iya, sesuatu putih sama ada suara suara kayak cewek ya. Suara kayak kucing kejepit pintu gitu. Jadi di belakang tadi ada putih-putih, tapi nggak begitu jelas sih. Cuman tadi hawa sedikit panas hawanya tadi tuh. Waduh. Jadi skip aja.